Dziś mamy gościa specjalnego, który nawet nie chce z tym filmiku uczestniczyć, ale okej. Cześć. Sakiewicz. Gra w grę. No bo jeszcze może być. Dobra. Więc tak. Dzisiaj opowiemy o... To nie książka, jest niestety dziennik i mój niestety dziennik, ale jest taki zepsuty, że nie wiem, patrzcie. Dobra. A są Karoliny. To jest Inki XD. No jestem Inka XD. No masz. A ja chciałam to wytnąć takie coś. Dobra, losujemy strony. Dobra, ja już wylosowałam taką jedną, tylko że Wow. się skupiłam. Tak. Dobra. My właśnie... Co ty robisz? Tak. Widzę miasto. Dobra. Inka, idź na chwilę. Ja? Ja żartuję, nie wiem czy ty. To. Wylosowałam to. Czyli za chwilę. Dobra. Wylosowałam. To Co? jest wywiad. To jest wywiad. I trzeba się wywiadować. Dobra. Pierwsza ty się wywiadujesz. A co? No dowiadujesz się. Czyli na przykład, ja z ciebie pytam, dobra, później ty mnie, okej? Jakie jest twoje pełne imię i nazwisko? Inka XD. Jakie jest twoje ulubione danie? Pizza jej jest. No, pizza. Opisz smak swojego ulubionego jedzenia, nie porównywając go do innych potraw. Jest bardzo dobry. Dobry. No, pyszne jest. No, powiedzmy. Co najbardziej lubisz robić? Jeździć na rokach i kręcić inki filmiki. Kogo najbardziej lubisz? Waszą trójkę. I Kingę. O, zapomniałam. A swojej przyjaciółce to... Co najbardziej lubiłaś robić, kiedy byłeś naprawdę mały? No. Jeść bombki? Ona zjadła bombkę. Tajemnica, no dalej. Teraz weź sobie patrz, nie śmiać. Taki komentarz. A mnie to gówno obchodzi i za przeproszeniem powiem, że... No co? Daj, czy, opisz swój ulubiony strój. Strój? Na przykład taki. O. Albo taki jakby... Emo. Emo, no. Skąd ty widziałeś? No bo ja tak lubię emo. Dobra. Co będziesz robić za 5 lat? Za 5 lat to nie będziesz miał lat? 15. 15. To będę... A ja 16, haha. Niech powie się tak, bo nie masz z czym. Wow. Dobra. Jestem od ciebie starsza. No i co? Dobra. A No nie i to gówno. Dobra. No Za ja 5 próbuję lat, dać jakiegoś takiego... za 5 lat będę... Będę nagrywać filmiki. no właśnie, nadal będę nagrywać Inki XD. No właśnie, no. Teraz ty wiesz, jaki to jest. Dobra. Jakie jest twoje pełne imię i nazwisko? Inka XD. Jakie jest twoje ulubione danie? Chipsy? Dobra. Opisz smak swojego ulubionego jedzenia, nie próbowając go do innych potraw. No, nie wiem. Dobra. Co najbardziej lubisz robić? Kręcić filmik? XD. Dobra. Kogo najbardziej lubisz? Ciebie. Dla ciebie. I ciebie. Co najbardziej lubiałeś robić, kiedy byłeś naprawdę mały? Kiedy byłaś? Byłaś. Tak, bo to jest najbardziej... Byłeś. To jest byłem. Zapomniałam, ale chyba byłam bardzo szczury. Co? A i tak pająki nosiłam. Co mogę? Dobra. Opisz swój ulubiony strój. Emo.
5 lat. Kręcisz filmiki. I nie wiem. Dobra. Jakie jest twoje imię, pełne imię i nazwisko? A moje pełne imię i nazwisko to Martyna Pasań. Przyznam cię do wszystkiego. No dobra, jak ma na imię twój chłopak? Balans, dobra. Tam nie było takiego pytania. No i był, bo... Było, nie było. Dobra. Nie, to jest... To nie to, Ewa. To, wydwa okno. Wytnij okno. Pierwsze. Nie. Otwór, umyć przed uprawnionym widokiem. To jest nielegalne. Zobaczcie, Ja puszczę fajną polską muzę. Czekajcie. Wiecie? No niespodzianka będzie. Dobra, zaraz włączę, bo mam taką niespodziankę. A mnie chyba w ogóle nie widać. Nie sama tak ściąłaś. Nie widać moich nóg. Jak... Nie na serio. Jest. Nie, na serio, tak na poważnie. To były taki filmik, pierwszy filmik, Babeczka, Kratka, polska parodia Makarena, takie tam. No to było takie żarowskie. Ja Ale was nie piszcie komentarzy pod takie Obrażające. na przykład zaro, coś takiego. No. Albo cytrynka, no, gratka pierwsze, Inka parodorową. Co? No to były takie głupie Ona podejścia. wstała do roboty. No i wpadłam do rowa, nic nie było widać, bo ty kręciłaś cały świat. To ty kręciłaś. Nie, potem myślałam, że to nie podoba. Nie, to ty. Dobra, bez już niczym. Dobra, no i to jest takie, no i nie piszcie, okej? Żalowe, właśnie. Nie, że cię nie widać. Ja muszę wszystko... O Jezu, ale to wygląda. Co? Widziałam MSP. Weźmy tak nie fajno. Taki kot. Srający z żelkami. Dobra. Kot. Pierwszy raz widziałam kot z żelkami. Dobra, i to tak było. Ale będzie. I to na tyle. Dobra, idziemy na górę na roki, zaraz nagramy kolejny filmik. No na dworze, Inka, bo ja za niedługo muszę jechać. Dobra, to kończymy. Dobra. I proszę nie piszcie takich komentarzy. Dobra, Typu zaro i takie inne. Żal, ja napisałam żal, ja napisałam. Już teraz napisałaś? No No weź tego. Bez jaj, dobra. Dobra, dobra.